Hello everyone, welcome back to my channel. Jotono lam shogo hainu hai tini vlog o. Narok nai tong badi tini vlog pai thak jara. Iko ane amlo thus thuyang jongkha tongkhla jang mani tini bela in tongkhla o phongni simi no. Kamu. Tok rok tamni kotogui tongbai khanai gana aming phayo aming ani tok sabusa chaisibai ka. O tok rok bo phango si kai tongbai jang na hale. Togla kufur pura kufur bo soi soi. Ekalo. Chere thuyang tongkha tongkhla jang mani hai tui berai rok ma tongkha. Iko togla kufur no nai nai bedi. Akre soi soi kufur te kono gori. Kesak bo gori kosom bo gori. Berai thuka tabuk khai samung tangi nangana kisa. Birok khogui pai gana mui songna nangano. Iko yango khai babu mistori ni samung tangi tongo. Tui rok khogui pai kha tabuk khai mui songsinai iko tok bukur bai muya songnai. Muya helebi nagana.
Cherai tui tu korona hingke white tham tui bono guru gui tu tono si hini kibu wai bono white tham tui makhane po mo agini niyom chin nana thago salang mani tabuk jengbo khaima tongo. Tui hingke belai no hamjak sugo te bachana hiya tukui mang tonga hanu. Nhưng để mong na ra nhưng để tụi cô na baba baba tụi cô bách nữa mama thì tụi cô bách baba Pai malai ko kok sai tong ti tata thanda nangjak kana belai gorom bele tini Mama tam language ni na bo Tebo si dut ni chere rok hingke hanyu kolom jagai tongo. Chikiri Miki chiki tiki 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 Mai sao nya kana mayo kuisuka Muya thok suka belai no muya sinai tugui masawa no thok jakhang le mui ang somanang thok jagai tongkha muya belai thoka Tuya de Koloma Kolomuna Karo susu Cherai thuman bachai tei thuk choliya satung belai ri rok roina bai gena sari gong khaga Narogani video rong no sajak tongoi thangke please like share comment khanya ta pokbai di ri ro tu tui no khanai signai mane nai thongma abon capture khaina khai ko belai nai thu tong tongkha satung kutungma salthang panche tini kisapano thanda liya Iko chini nok busu kasa kanai di dalai riya kotola Hingke tinin jora tui asung nong situng malai fine next vlog ko Norok tabuk bani channel lo subscribe khaya hingke please subscribe khai bell icon no all press khai di tab kotal video ni bangai Bye nyai tongbai ma bangai